ngarang aigi manglandane mabu ubado aina mabu ubada kayagi matik nungairamiba haraujaramiba adubu mana ifamdagi lapna chatkhre khanglakpa mikuptadi minokki mahut pirangna mahut sinbikre kaplaroi khankraba aigi pirang bhaksu karigino asuk ningai chawriba taithokpinaba leitre matagum maningtamna sinthariba amuk anna khallaroi khankraba ibanigi wari karigi aibu amuk manglanda laktuna aibu amuk kaihobiriba utpiriba chatkro lakro laklano amuk anna ifamda ai yamna waye nangna aibu atuk yamna nungsi haitana utpiriba nungsiba karino khangjadriba aibu kaihobiraga nungsiba tambiramaga karigi aibu itanta kaina maichakse phanganbiba thajeruba nangi tat wahai kayada launamba nangi minokta nokcharuba harauruba pangtharuba aigi thamoina yanba tahore ngasidi he nuksiba nangi mayaise kalliko kuira kuira magi wakhan kaukini haibagi asada aina hingjakiba arembada tare kuira kuiraga chaina se phangaga sumsum magi wakhan di ningsingba khap oirare ngasidi aigi thamoida kaungamdraba wari kayana ngasisu otlare aibu amuk nau haunana adubu ibanige kauba ngamlaroidaba wari kayase itomta kana khanganda arotpa mafam amagum kanapta da ai haikraro hinglage punsi sisu matam mana puba aigi punsi kumjakta